alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík cúkkurbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnore. Óile cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Maungdaw townot asé dé Rohingyar maistor ódde moloi loiyóre Arkan Army Mog bagi ókkole mocora goijjé. Arkan State ottún Mog bagir zulum ottasaror zoriya Rohingya ókkol Malaysia zadde thaimot mazé Bormar Navy Force ókkole 513 zon Rohingya gereftari goijjé dé, éntun 281 zon Rohingyare hálas goijjé. Suidan edde France e duni decór torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya ókkololla modot goijjé. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan State or Maungdaw townot asé dé Rohingya ókkolor maistor moloi endilla aró Rohingyar farar zimmadar ókkol loi Arkan Army Mog bagi ókkole mocora ókkol goijjé dé. Éçe Mog bagir zimmadar Maungdaw townot asé dé íbaye hoiyé dé, endilla Rohingya ókkol Arkan State ot cánti gorí tái faribólla Arkan Army Mog bagi ókkolor fúañti sáñt di zaibolla aros goijjé dé yían Maungdaw townot asé dé Rohingya ókkole hoiyé. Zeçé Novembaror 29 taríkot mazé Rohingyar farar manúic ókkol dhakiyóre aró hoiyé dé, endilla Arkan State ot asé dé Rohingya ókkol zodi honó hóraf manúic ókkolore modot gorédde óito gilé tarár hálot muckil óibo hoi Arkan Army Mog bagir zimmadar Thekmuror torfóttun húciyari goijjé. Endilla Mog bagir zimmadaror torfóttun aró hoiyé dé, Arkan State ot asé dé Rohingya ókkol Mog bagir fúañti cámil ódde óile taráre Arkan State ot cántir sáñte táki faribólla Arkan State or bacinda hoi dokument ókkol di zaibo hoi elan goijjé. Zeçé yar age Arkan State ot asé dé Rohingya ókkolor fuain ókkol Arkan Army Mog bagir fúañti cámil goráiyore endilla janta hókumotor hélaf larái ókkol gorá bái kessú Rohingya ókkol cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañti ene endilla ar kessú Rohingyar fuain ókkol ehónor thaimot mazé Arkan Army Mog bagi ókkolor fúañti asé dé íinore ehón foijjonto Arkanor bacinda hoi Mog bagir torfóttun honó dokument fottoró ókkol no de dé yíano zana giyé. Ehónor thaimot mazé Arkan Army Mog bagir fúañti cámil asé dé Rohingyar fuain ókkolore bát faní thaim mutabek no dedde yíanor hálot loiyóre tará Arkan Army Mog bagir fúañti hostor sáñte zindigi guzara foredde yíanot tará becá bicí perecani zahér goijjé. Yían óiye dé Arkan State or riport. Myanmar Arkan State ot asé dé Rohingya ókkol Arkan Army Mog bagi ókkolor zulum ottasaror cikar ói endilla Arkanottún foran basaibólla Thailand, Malaysia, endilla aró Indonesiar uzu zadde thaimot mazé 513 zon Rohingya ókkolore Bormar Navy Force ókkole hámela gorí Novembaror 26 taríkot gereftari goijjé dé yían dehá giyé. Zeçé gereftari goijjé dé Rohingya ókkolore Bormar Navy Force ókkole aikkafor uzu nigiyói hoi Bormar midiya ókkolor torfóttun zahér goijjé. Endilla gereftari goijjé dé Rohingya ókkolor bútottun kessú Rohingya ókkolore aikkafor adalotot tulí tarár muk zubani loiyé dé éçe endilla Rohingya ókkole hoiyé dé tará Arkan Army Mog bagi ókkolor zulum ottasar ókkolot barbar cikar ódde yíanor fúañti ene endilla Arkan State ot asé dé Rohingya ókkolor gura gura fuain ókkol endilla Arkan Army Mog bagi ókkole gereftari gorí nizaiyóre bicí maiddór gorí aiyédde yíanor fúañti ene endilla aró tarár fúañti cámil ói janta hókumotor hélaf larái ókkol gorí zaibolla hoi nizadde yíanor hálot loiyóre endilla Arkan State ot asé dé Rohingya ókkol iman edde foranoré basaibólla buli Arkanottún endilla neiliyóre Malaysiar uzu zadde yían zana giyé. Zeçé 513 zon Rohingya ókkol Arkanottún Malaysia zadde thaimot Bormar nevi fous ókkole gereftari goijjé dé eçé 281 zon gura fuain, ziínor boóc 18ttún bare hom de yíano zana giyé. 281 zon Rohingyar gura fuain 18 bosóror nise asé dé íinoré hálas gorí diyé dé yíano Aikkafor adalotot asé dé Rohingyar ukil uggwár torfóttun hoiyé. Hálas goijjé dé gura fuain íin ehónor thaimot mazé Aikkafor Bumi Ward 9 lomborot ódde Aikkafor Boudufarat mazé asé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé ANA riport. Suidanor hókumotor torfóttu Bangladec Cox's Bazar kemot fori asé dé endilla Rohingyar kemot mazé vizit goijjé dé eçé Rohingya ókkolor hálot ar zindigi haçonot mazé beca beci muckilor hálotot mazé dehá giyé dé yíanor zoriya Tripal RCr zimmadar Mastor Rahman edde Suidanor hókumot loiyóre mocuwara goijjé dé íbat mazé 3000 thon metrik tel ar raconoré Suidanor torfóttu modot goijjé dé yían zana giyé. Aró endilla modot goijjé dé eçé bútottu kessú Bangladeci manúic ókkol beca beci hoctor hálotot mazé asé dé endilla Bangali manúic ókkoloré yó di zaibolla buli Suidanor torfóttun hoiyé. Aró endilla Fransor torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkoloré muúmikká hámica modot goríbar asé buli yó Fransor hókumotor torfóttun elan goijjé. Aró endilla Cox's Bazaror bútore asé dé Rohingya ókkol muúmikká dukkór hálotot mazé noforibólla buli Suidan edde Fransor torfóttu hámica modot gorí zaibou buli yó Suidanor hókumotor torfóttu elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Suidanor riport. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Tribune hóbor sóiya like, comment, share goróya onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.